in nómh tá mé ag tuairt cuairte ceann just na siomhanna is cinnte nó is mó nó is cáiliúla anseo i Kuala Lumpur. Tá sé díreach lasmuigh a Kuala Lumpur, tá mé ag dul go dtí na Batu Caves na huaimheanna BATU. Tá mé ag tosnú in nómh le dul an monorail seo go dtí an ionad trín Lárnach Tarlov. Chun fuinte úsáid as an gcóras Uber anseo i Kuala Lumpur, caiigh tú an ticéad seo aáil. Cosigh sé níos lú ná euro agus an sin bhí cuairbh go gamadan tú airt mar caiigh tú a chur ag an deire comá so cumad go dtí an deire. Dahan a cuaig nóméid níos déine agus tá mé anseo fáilte go Batu Caves. Tá an cinnte go dúirt mé é seo nóir bhí sa bhilís ach tá agla an domhan ar ribh na mocathe. Tus gur rug monkey grime ar mo cos uair nóir bhí sa Tanzania ach an seo tá siad sochar níl siad cóngurt is na daoine is cuma lo faoi na daoine so ar an sé sin dumarí nós. Líon Batu carrig as Malay agus is léir conas a fuair siad an tanam sin tuis go bhfuil an carrig seo anmhór olmhór ar fad agus deirtear go raibh sé an 400 milliún bliain ó hín so tá siad anna chean ar fad na carrig an seo. An sin na huaimheanna an seo bhíidir ann na gcónaí a chuir na Hiondúigh an seo teampall an seo ag deire an tochtú hísteig ach an níos tá siad anna cotínta le daoine éigean contacht an seo agus cuairt a thuairt orthu na Hiondúigh ach go háirithe. Bíonn calúra Hiondúigh ar siúil an seo gach mí fiabhra mí anar an mí darban an Thai in Tamil sin an sais Hiondúigh a bíonn an seo Tamil. Bíonn siad ag calúra Taipu Sam i sin agus Deepa Valley siad sin na calúra is mó sa creidimh sin agus tagan na 100,000 daoine an seo go dtí na huaimheanna ag an am sin gach bliain. Wow, táim tar éis strappa suas in san úb seo. Tá mé as an ála is tá sé anna order fad agus ní raibh mé riamh in úb mór seo. Tá sé go híomh agus níl mór an daoine timp an háite. Díoch mé €2 chun dul isteach an seo. Is fiú é cinnte, is fiú é. Tá sé dúrcha galóir an seo inis agus málam na síolse. Déanann siad jab anna bheith mar wow. Seo go hálainn. Tá mé ag teachta seach go dtí an príomh siomh inis sin na céimeanna tá 272 céimeanna go dtí an bar go dtí an teampall an príomh teampall sin agus tá sé a bhd níos gnóthaí inis tá anna chuid daoine timpeall na háite ach é sin ráite an sathairn atá ann tránóna dé sathairn so déirfinn go bhfuil an áit seo gnóthach ar éon nós ach ar an sathairn cinnte.
Seoling, seo an príomh áit, seo í an áit ina vector na green graph agus mar sin deir Instagram agus seo é an dia an seo dia Hiondúigh d'urb anam marúgan agus seo í an deileh is mó de marúgan dawan. Agus tógad an temple fad an seo leis an fear céanna ná thóg Sri Maha Maria Can Ceapam I Kuala Lumpur fear an a hever a bhí ann ach bhí feann ceilúra a dhéanamh an creidimh íbhing seo. An bhfuil read réig chalíní agus buachalí tá míad chun drapa suas na céimena sin. So piasa rá a díobh go léir cosnig sé €3 chun scuirta a bheith agam tuis nach féidir leis nó níl cead agus bríste geara a chaibh agus an rud ná seo é an céad lá in an Malaysia go bhfuil mé caibh bríste geara tuis go sé an a teir fad. Agus bhíos a go meid dola seachadí na temple Muslimach an na mascs agus mar sin de nach raibh cead agam ach an seo níor sé sin rós agam so is tá an scuirta áling seo agam ach ar nó is fiú é. Tá sin déanta go is seo an bar ó mí a tá masanál caiig mé a bheith níos achlaí ach seo é híhing so tá ag dola seach sa temple inis. So seo é chalíní agus buachalí, seo é Batu Caves na huaimheanna BATU. Agus go dtí an céad áit eile. Slán libh!